Elmar Atli með sendinguna hérna upp. Tufekic á undan Hákoni. Settur hann með hælnum andan Benedikt. Warren með frábært skot og vestramenn eru komnir yfir. Þetta var allt of einfalt. Og hann er hérna á hægri kantinum ekki. Fatai og Daniel Batu á miðunni. Og þetta er Sergin Fall hann að kemur hratt inn á teginn. Hákon hundeltir hann en vestramenn eru komnir í 2-0. Hvað gerðist þarna? Vladimir Tufekic að skora fyrir vestra. Við erum að sjá þetta aftur almennilega. Ekki nóg gott hjá Daniel Inga. Hann skilja sig tilbaka núna. Indriði, ja, það er nú auðveldlega framjá hann. Kemur skotið, Benedikt Warren er að koma vestra í 3-0. Það er afleitur varnarleikur hjá Skagamönnum, bæði inn á miðinu og mæta sonum ekki í skotinu. Fer þarna ofboðslega, þægilega. Arleifu með tíma hérna. Setur hann utanfótar upp í hornið á Gísla Laxdal. Gísla Laxdal fer vel framjá Ívari Breka, hann leggur hann út í teginn og Skaginn er að minnka muninn. Gísla. Frábærlega gert þarna. Hef vilja meina að boltinn hafi verið farin út af en dómartríóið er algjörlega ósammála því eru komnir hann í andlitið á aðstoðardómaranum. Þeir eru að fá eitthvað að spjöldum hérna líklega eða hvað. Nei, burtu með eitthvað. Ekki verra upp á spil að gera allavega. Já, Hákon er að koma hann á Inga. Ingi með sendinguna fyrir markið. Ármann er ekki að taka niður. Viktor er í færi hérna en Ívar Breki kemst inn í það og Haukur Andri og hann er að skora 3-2. Nú verður allt vitlaust. Hjá vestramönnum, við vildum fá aukaspinnu hana inn í teiknum. Kemur yfirleitt út úr því á on top, eins og maður segir, Viktor Jónsson í skallanum og Skagamenn eru búin að jafna. Frábær fyrirgjöf hana frá Hákoni, hengir hann bara upp í loft og þar þekkjum við Viktor Jóns best. Arnleifur. Já, þetta leistist nú bara ansi vel. Gísli Laxdal kominn inn í gegn og hann er að skora. Þetta var frábærlega. 4-3 fyrir Skagamenn. Stoðsending frá Arnleifi. Já, var hann að reyna þetta. Skulum sjá hérna. Nei, ég ætla ekki að gera þetta.